ドミニカ共和国では混雑したイベントの最中にナイトクラブの屋根が崩落し、少なくとも100人が死亡した。他にも多くの人が負傷し、犠牲者の中には MLB スター選手ネルソン・クルーズの妹ネルシー・クルーズや元 MLB 投手オクタビオ・ドテルなどの著名人も含まれている。崩落はメレンゲ歌手ルビー・ペレスの公演中の深夜0時頃に発生し、同氏の行方は依然として不明となっている。救助隊は瓦礫の中から生存者を探すために休みなく働いている。当局は事件の原因を調査中だが、建物の最後の検査の詳細は依然として不明である。心配そうな群衆がナイトクラブの外に集まり、愛する人の知らせを待つ中、ルイス・アビナダー大統領は哀悼の意を表した。被害者の家族の証言。¿Has sabido algo? Hay gente que está en la clínica y no han identificado. Nosotros vamos para allá. Hay un video que sale donde ella está saliendo. Y me dice que hay gente que está en el baño, también atrapado, pero yo sé que ella está bien, yo tengo fe. Tenemos aquí unas amistades, sobrinas, primas, unas amigas y amigos que estaban en los escombros, que están en los escombros porque aún no están en la lista ni de trasladados al hospital ni de fallecidos. Y esperamos por ellos, esperamos por ellos. 救助活動は継続中で、家族たちは希望を持ち続けている。局報告書、ニュース X ワールド。